jadi papantangan. Kada hiran tatap dirasa. Kada, Pak. Kada hirang. Hirang. Mananjak batang sambil barami-ramian. Akhirnya sampai ka tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasak kamera nah. Pemirsa Banjar TV di Galuh Sari balamak. Astagfirullahaladzim. 8 kilo aja naiknya aja. Lu jadi Semalam 69. Ini 78. Masih lawan ulun si Galuh Sari. 9 kilo. Jadi pemirsa, ini maklum aja nih pina balamak. Iya. Efek kamera dasarnya nang itu. Aduh, aduh. Jadi pemirsa, ulun ingatakan nah gasan kesehatan bubuhan pian. Nih. Lamun awak bubuhan pian pina ringkutan, kauyuhan, kalapahan, Napa leh? Kali aja Antalino dua bigi lawan goreng. Ih. Nih. Lawan jua lamun bubuhan pian bakurus jaba anu batukan kuku, tenggorokan pina gatal, langsung aja jua kinumi jamu OB herbal. Nah, jadi pemirsa, sebelum ulun mahabarakan talu habar nang handak ulun habarakan nang dicariakan dangsanak-dangsanak ulun di Banjar TV nang pastinya insyaallah bermanfaat gasan bubuhan pian ini, kita laluakan dahulu ada nang handak umpat lalu limbah ngini. Bang, titip ya. Beres. Aduh. Besok lagi ya. Hah? Lagi? Gak kuat, Neng. Pegel linu. Minum Antalinu. Dua tablet sebelum tidur, serasa dipijit dari dalam. Redakan otot kaku dan pegal linu. Badan sehat segar, siap kerja lagi. Kita juga mau dong. Siap. Antalinu, tablet anti pegal linu. Nah, pemirsa, masih lawan ulun si Galuh Sari. Amun nang kaya ini bakurus lah sudah. Tatap ai jua. Tatap ai leh. Saya bila bahadap ke muka kaya badak, bila kaya samping kaya sapi. Oh, iya kah boleh. Nah, dari atas kaya kambing kada mandi. Oh, kada jua kalau nasi bunga sana aja kan kaya kambing. Kada mandi kalau belum? Nah, mandi. Alhamdulillah. Mandi sore tadi mandi. Sore tadi jam 3. Bahapal. Nah, jadi pemirsa, habar penambahan nang handak ulun habarakan gasan bubuhan pian ini ada pemirsa habarnya pamusnahan apa barang bukti hasil kejahatan tahun 2014. Nah, jadi pemirsa ini Kejaksaan Negeri Martapura ini bubuhan sidin ini memusnahkan barang bukti nang jar ulun tadi tuh. Jadi barang buktinya ini ada obat-obatan yang terlarang. Contohnya tuh ada sabu, mbah tuh obat kuat. Sabu tuh yang akan ini nah, lantai tuh. Sabu ngitu, aduh leh. Jadi ada jua nih anu obat-obatan keras, mbah tuh ada jua nih duit palsu pemirsa, ya jua dimusnahkan jua. Lawan jua banyak lagi obat-obat keras serta obat kuat. Nah, lawan jua ribuan obat daftar G. Nah, pemirsa, jadi barang bukti ini pemirsa ai dari 41 perkara narkotika, mbah tuh ada jua 49 perkara kesehatan, lawan jua nang semuaan nang apa barang buktinya tadi itu sudah memiliki kekuatan hukum tetap. Nah, jadi pemirsa ai nang dimusnahkan yang ini nih langsung dimusnahkan oleh Kepala Kejari Martapura Bapak Supardi. Nah, jadi sini kada sorangan aja, disaksiakan jua diitihi oleh unsur pengadilan negeri. Mbah tu jua unsur pengadilan negeri Martapura, mbah tu BNN Kota Banjarbaru lawan Kabupaten Banjar, lawan jua ada jua dinas kesehatan setempat. Nah, jadi pemirsa lamun mintu langsung aja gin lah itihi habar panambayan nang memusnahkan ini kaya apa garang nang bubuhan sidin memusnahkan tadi. Jadi langsung aja kita itihi bimbayan habar panambayan nang dicariakan Amang Ahmad Ramadhani lawan Amang Rismana Banjar TV. Itihi habarnya. Ini adalah kegiatan pemusnahan barang bukti yang setiap tahun dilaksanakan, pemusnahan perkara tahun 2014. Itu yang terdiri dari 41 perkara narkotika dan 49 perkara undang kesehatan. Ya, ini barang buktinya yang telah dimusnahkan. Semoga barang bukti dimusnahkan ini, barangnya ini sudah tidak ada di tempat kita, kita jaga keamanan, tidak kontaminasi lah. Ya, kalau barang itu tetap ditahan di tempat barang bukti, bisa membahayakan gitu pegawai. Nah, pemirsa, nah, kaya apa sudah bubuhan pian itu kalo habarnya tadi. Jadi pemirsa, nang dalam rangka pemusnahan nang barang bukti ini jua, pemirsa, ini sebagai apa, barang bukti keseriusan jajaran Kejari dalam memberantas dan memperangi narkotika. Nah, lawan jua bertujuan supaya peredaran barang nang haram tersebut tuh Haram. Haram. Kan haram tuh nang kaya sabu, obat-obatan. Judi. Nah, judi haram jua. Jadi ibaratnya ini kawa dikurangi, pemirsa. Ini Mang Fajar Rhoma Irama sasat ke sini. Jadi pemirsa, lamun mintu ulun handak baalih ke habar nang kadua. Alih, ya. Tapi sebelum ulun baalih habar nang kadua, kita laluakan dulu ada nang handak limbah ngini. Nah, pemirsa, masih lawan ulun si Galuh Sari nang langkar han. Tapi balamak, pemirsa ai. Kada apa-apa balamak tuh kalau jadi 10 kilo naiknya. Apa lah, kadada lah. Semalam berapa? Ih, barang aja. Pemirsa ai. Tuh, jadi pemirsa, habar kedua nang handak ulun habarakan nih, pemirsa, ini masalah tarif apa, angkutan di Organda. Ya, angkutan di Banjarmasin nih. Harat, harat pada ikam, siapa lagi han? Iya lih. Tapi ada cintanya. Ada. Aduh. Mengurang. Mikirakan cinta nih kada habis-habisnya sampai awaknya balamak ini kira-kira mikirakan cinta. Unda kah situ? Hah? Situ kan. Sama aja kalau jua han. Ada aja cadangan. Oh, banyak cadangan ini nah. Pemirsa ai, bubuhan pian nang mendangarakan berarti jangan hakun lawan tukang keker ulun nih. Siapa deh? Banyak cadangan. Batu bara kalau cadangan. Jadi pemirsa, habar kedua nih guna menyesuaikan tarif nang hanyar. Jadi pasca turunnya nih harga BBM. BBM nih turun kalo. Kemana jadi turun? Harganya turun. Nang asalnya lah naik turun berarti. Jadi pemirsa, ini DPD Organda Kalimantan Selatan ini masih menunggu arahan dari Dinas Perhubungan Provinsi Kalimantan Selatan dan akan mendukung tarif hanyar tersebut di sidin. Jadi bubuhan sidin ini siap amunnya diturunakan, soalnya karena anu harganya tadi tuh. Nah, jadi pemirsa, jar Ketua DPD Organda Kalimantan Selatan, Bapak Haji Rustam Effendi, di sidin nih apa, tarifnya nih tadi masih memakai harga nang lawas karena belum diturunakan oleh pemerintah pusat di sidin, ibaratnya ini belum dirubah. Nah, tuh ada jua apa, Ketua DPO Organda Pelabuhan Martapura Baru lawan Pelabuhan Basirih, Bapak Haji Abdul Gafar. Nah, jadi sidin menyambat jua masih menggunakan harga nang lawas jua karena di sidin belum ada instruksi terkait penyesuaian tarif oleh DPD Organda Kalimantan Selatan. Jadi sama-sama mahadangi, nang DPD Organda Kalimantan Selatan mahadangi pemerintah nang Dinas Perhubungan kalo. Nah, lawan nang DPO Organda Pelabuhan Martapura lawan Pelabuhan Basirih ini mahadangi DPD Organda tadi itu, jadi sama-sama mahadang. Lain DPD ya? Hah? Ya, itihi habarnya. Lamun itihi aja habarnya nang diciriakan oleh Amang Doson, Amang Ian, Banjar TV. Ini habarnya. Dengan turunnya BBM ini, Organda sudah mempersiapkan untuk menunggu atau tidak menunggu tuh, apakah Dishub mau mengundang kami. Biasanya tuh kalau kenaikan tarif nih, nah itu diundanglah kami untuk berbicara masalah kenaikan tarif ini berapa persen. Nah, sampai saat ini, mulai dari dulu terus sampai sekarang belum ada panggilan dari Dishub untuk berunding, baik dinas kota maupun dinas provinsi. basirih belum menentukan tarif karena ini organisasinya baru, tarifnya pun belum ada. Nah, jadi masih mengikuti tarif dari yang lama. Dan juga kalau ada masalah baik kenaikan dan penurunan, kita koordinasi dengan Organda Provinsi. Nah, pemirsa, nang kayapa sudah bubuhan pian itu ya, kalau habar jadi janji sidin, bubuhan sidin tuh siap haja, apa ibaratnya nih, menyesuaiakan atau menurunakan harga nang hanyar nih. Soalnya jar sidin nih karena tahu imbas dari turunnya harga BBM pasti berubah lo. Nah, jadi pemirsa, lamun mintu ulun handak balik ke habar nang pahabisan han, kada karasa tuh habar pahabisan sudah. Pasti bubuhan pian mun habis pahabar habis ini pasti keganangan tarusan ulun ya kalo. Nah, jadi pemirsa, lamun mintu kita laluakan aja dulu. Ha, ada nang handak umpat lalu limbah ini. Kita laluakan. Nah, pemirsa, masih lawan ulun si Galuh Sarinang Langkar. Alhamdulillah. Amin. Aminakan aja, pemirsa, mahadang urang menyambat. Kalau lawan kan cuma seorang ya, kalau. Mahadang kurus ya, nak? Kurus pulang, sakit hati mendengar kurus nih. Ya Allah, mudah-mudahan aja. Baju sadang aja kalau masih tuh. Alhamdulillah, sadang aja pang masih disesadangakan ya kalau. Jadi pemirsa, habar pahabisan nang handak ulun habarakan nih, bubuhan pian kalau jalan Padat Karya, tahu lah Mang Yusir. Klien C. Bah, sampai bujurnya pang, mengandai klien C. Jadi pemirsa, ini rencananya apa handak diperbaiki jalannya, bubuhan pian seorang lah bilang, amun urang tuh nah batianan bisa saku tuh beranak dapatnya melalui jalan tuh. Beranak. Apa? Keluar anaknya. Sama aja, tabarujul jua. Jadi lawan pemirsa, misalnya hujan tuh, bilang licak jalannya tuh, apalagi amunnya nang pagi kalau urang beisukan tuh nah. Suah pang waktu itu. Oh, ada suah lah, aku suah pang apa, melewati. Memilih lakian kah? Hah? Memilih lakian kah? Kada, Bu. Baimbai anak sekolah deh. Kada, Bu, apa memilih lakian? Oh. Urang lakian nang memilih seorang, ada apa nang kaya itu. Nah, bilang macetnya nih, beh, kada kesudahan pemirsa, apalagi amun hari Minggu, mah urang apa, bepengantinan kah, nah, silih berganti, silih berganti. Apa itu? Urang bekendaraan ngalih kalau han. Sasak kaya aku jua awak ganal. Sasak gardu. Bilang aja. Untung ada runtung, kami pina mereng sudah. Nah, jadi pemirsa, anggota Komisi 3 DPRD Kota Banjarmasin, Bapak Jainal Hakim nih, sidin nih apa jalan Padat Karya nih, sidin insya Allah di Sungai Andai ini merupakan prioritas jar sidin gasan diperbaiki tahun nang ini nih. Jadi karena jar sidin ya jua nang padakan nang sebelumnya tadi kondisinya nih rusak banar, bilang kada katulungan tuh pang rusaknya jar sidin. Nah, lawan jua apa selain nang dilakukan perbaikan nang jalannya ini, rencananya pihak Bina Marga Kota Banjarmasin ini jua pemirsa ai berencana apa mengganali jalan ya jua tadi macet kalo han. Jadi sekira kada bejaja urang apa jalan nih nah, kaya aku jua jaja kalo. Truk sama truk. Jadi diganali, diganali jalannya pun gandengan. Kok kamu enggak? Nah, jadi lawan minta pemirsa, lawan bubuhan pian handak tahu nang kaya apa gerang habarnya tadi, langsung aja gin lah kita itih baimbaian habar pahabisan nang dicariakan Amang Daus lawan Amang Ian Banjar TV. kegiatan padat karya Sungandai itu memang kita lihat sudah terjadi kerusakan yang cukup banyak ya. Jadi sudah, apa namanya, kita survei ke lapangan, terdapat beberapa lubang-lubang yang cukup besar ya. Dan di 2015 ini kita programkan itu ada pemeliharaan di sana. Nah, pemirsa, nang kayapa sudah bubuhan pian itu kalo habarnya tadi? Nah, mudah-mudahan aja pemirsa nang perbaikan jalan, pelebaran jalannya tuh lakas aja di, apa, dijalanakan, ditanggulangi. Jadi kada lagi nah suara-suara masyarakat nih bilang ibaratnya nih mengaum. Kena jadi wali kota. Iya, handak jadi wali kota ikam leh. Handak ai. Iya, ada nang memilih lah. Ada. Aduh. Jadi pemirsa. Bibinian milih kena, bibinian. Bibinian aja leh. Aku bungas banget. Oh, bungas leh. Iya. Alhamdulillah. Mudahan aja kada di-PHP urang. Jadi pemirsa, lamun mintu langsung sudah tiga habar ulun barakan gasan bubuhan pian. Mudah-mudahan aja katalu habar itu bermanfaat, amun ada katalnya saikung barang. Iya leh, saikung barang dah. Saikung barang, sauting barang habarnya. Tasalah-salah ulun menyambat. Nah, jadi pemirsa, ulun ingatakan jua gasan kesehatan bubuhan pian. Lamun awak bubuhan pian pina rikutan, kauyuhan, kalaparan, untangi ja Antalinu dua bigi lamun kuring. Lawan jua lamun bubuhan pian ni pina batukan kuhul-kuhul, langsung aja jua kinumi apa, jamu obat herbal. Lamun sakit hati, baca Quran, insya Allah tenang hati, ya kalo. Kan? Harus balik sakit hati. Iya. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, jadi pemirsa, ulun ingatakan jua paribahasa Banjar tuh dipelajari, dilestariakan, dijunjung tinggi, jangan sampai hilang tertelan zaman. Amin. Jangan kada ingat jua, tonton tarus acara Habar Sidiang lawan Si Utuh setiap hari Senin sampai Sabtu jam 11 malam lawan jam 10 baisukan. Jadi pemirsa, ulun nang tukang habar si Galuh Sari nang langkar, lawan nang jua tukang keker nang langkar banar jua di sini, lamun jadi wali kota pasti banyak bibinian memilih. Iya, Amang, amin. Yasir, pamit dari hadapan bubuhan pian. Ulun di belakang, berundun-berundun. Pinang anum perangkap-perangkap. Kepada nang tuha ulun meminta ampun, kepada nang anum ulun meminta maaf kalau pangkas ulun mahabarakan tadi ada salah sambat ngaran atau kata nang menyengkel di hati bubuhan pian. Jadi ulun berdua pamit, mudah-mudahan kita bertemuan pulang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Asik. Bang, mimpi apa? Dipijit Antalinu, serasa dipijit dari dalam. Minum dua tablet Antalinu sebelum tidur. Tidur nyenyak, bangun badan jadi enak. Anak pegel. Antalinu. Antalinu, tablet anti pegel linu. Kemarilah, oh sayangku, jangan kau jauh-jauh dariku. Bernyanyilah.